Pasian phatna. Pasian aw, Zion ah nangmah phat dingin kilawm a, nangma tungah thuciamnate hong kitungsak ding hi. Thungetna a zapa na hi a, mawhna hangin nangma kiangah mi khempeuh hong pai ding uh hi. Ka mawhnate un kote hong zawh ciangin nangmah in tuate na hong maisak hi. Nangma inn ah a om dingin na teel na lahte mi nuamsa ahi hi. Nangma biakinn siangtho na inn sunga a hoihna tawh kote ka lungkim ding uh hi. Tuipi gamla pente le leimong khempeuhte lamet kote a hong honkhia Pasian, a thahatna tawh mualte a bawl, a vangliatna tawh a kidim, tuipi gingte, tuihualte, mi gamlumte a daisakpa aw, leimong peka omte in na hihna limte a kihtak nadingun a kihtakhuai gamtatna zangin nong hotkhiatna tawh kote ngetna hong pia hi. Nisuahna le nitumna kikalah a om mi khempeuhte lungdamna tawh a awng dingin na bawl hi. Nangmah in leitung enin guah na zusak a, leitung a hoihna nakpi takin na behlap hi. Pasian gunpi tui tawh kidim a, leitungah an a piangsak hi. Tua bangin nangmah in na khempeuh na bawlkhol hi. Tum a kuakte khempeuh tui tampi tak na buak a, leivumte zalh ma-in guahtui tawh na nimsak a, a pokungte thupha na pia hi. Nangma hauhna tawh kum na phasak a, na lengpaina khempeuh ah sathau a taak hi. Ganhingtatna a nop tuak mahmah munte ah ganhing honte omin, mualte khempeuh zong lungdamna tawh kidim a, gamlak lonona munte tuuhon tawh kizemin, kuampite an tawh kidim a, amau lungdamin awngin la a sakhawm uh hi. I sim khiat Pasian kammal om mah bangin ah Topa'n eite mimal kim hopih ngiat ta hen. Tuni i sim Pasian kammal Late 65 pen David kumpipa in ah Pasian i hotkhiatna, Pasian in nuamsasak, hausak, lawhcingsak, daupaisak, nisimin ah amah ompihna, sathau nilhna, amah i maipha a ngahnate hangin ah Topa tungah lungdam koh biakpiakna a luina phatna late ahi hi. A diakin ah US gam khawngah mate Thanksgiving Day ci-in ah kum khat a ni khat November kha kal tawpna pawl in ah amau zangin ah Thanksgiving Day lungdam koh biakpiakna ci-in ah amau na na zang uh hi. Israel mite zong tua dan mah in ah Topa tungah a beisa khempeuh Topa'n kum khat sunga a piak thuphate, lo sung pan ahi zong, gan pan ahi zongin ah mate, khawi le vulh pan ahi zongin ah a tuamtuam pan Topa'n a piak thupha khempeuh hangin ah Topa tung lungdam koh biakpiakna a luina Topa hangin ah, a min phatnate hi zongin ah mate, amau a neihnate kimu hi. Tua ahih manin ah ei zong a diakin ah thu um mite nisim khasim kumsim in ah Topa'n hong zawhpihna, thupha hong piaknate, nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding hong piaknate lungdam a ko thei ding, thupha a simsim thei dingin ah mimal kim ei thu um mite Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Thu um mite nuntakna sungah tua bang ngaihsutna ci ding hiam, tua bang biakpiakna pen kisam mahmah hi. Nisima an i nek theih khawng, zingsang sima i khanlawh theih pen pongman ngeina hi peuhmah lo in ah Pasian hehpihna le hong itna hi zaw hi. Na sem in ah nisima mate gim liang tawl liang na sem napi in ah pawlkhatte in nasep thaman nangawn ngah lo thei. Tua ahih manin ah Topa'n nisim in ah nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, at ding buhte a kipan mate, khawi le vulh pan ahi zongin ah, i sepna i bawlna pan ahi zongin ah, thupha namkim a lam tuamtuam pan Topa'n hong piaknate hangin ah lungdam koh biakpiakna i lui zel ding, Topa tung i piak zel ding pen thupi mahmah hi hi. Tua ahih manin ah hih i Lai Siangtho i sim ciangin ah thulu thum a kong khen a, thulu khatna bang en leng deih ka hiam cih leh, Pasian i Hong maisakna le restoration ci ding hiam mate. A beisa hunah Topa thupha tampi tak hong ngahsak kikna, hong buak kikna, hong piak kikna hangin ah Pasian min phatnate a neu khat panin ah li ciang kimu hi. Khatna i et ciangin ah, Pasian aw, Zion ah nangmah phat dingin na kilawm hi ci. Mikangte lai-ah nangmah phat dingin Zion ah kong ngak hi ci ngiat. Halleluiah. Tuni zong Pasian phat dingin ah hih munah ZCA biakpiak hunah en Topa a ngak hi hang. Halleluiah. Din ciangin ah zong phat lo ding kisa, tu hithiat phot, Pasian kammalte ngai phot zezen. Tua ahih manin ah hih munah David kumpipa bangin ah mate, i nopsak hun, i lawhcin hun, i daupai hun, Topa hong piak thupha tampite lak pan zong mate, Pasian mah phawk veve a, nusia lo a, i haksatte bek, i natte bek, i lawhsapte bek mate, Pasian a phawk hi lo in ah, i lawhcin laitak zong, khasum tampipi i san laitak zong, i khasum khan laitak zong, Pasian a phawk thei dingin ah thu um mite Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Topa nangmah phat ding hih biakinn ah kong tung hi ci ngiat ding hi hang. Nangmah tungah thungen dingin ah hih munah ka om hi ci ngiat ding hi hang. Halleluiah. Sumbawm ah sumkhuang dim piante biakinn ah tung nawn lo. Nasep hoih deih lua thu ngen, nasep hoih pen ngah, khasum ngah, biakinn ah kimu nawn lo. Nasep nei lo, nasep ding deih, biakinn tungah, biakinn ah thu ngen, biakinn ah kiko kei mate, Pasian maipha zong kei. A iang thupha i santeh, Pasian hong piak i thungetnate i ngahteh, Pasian mai-ah kilang nawn lo, kimu nawn lo cih pen Pasian deihna hi lo hi. I haksat hunah Pasian kiangah i tun mah bangin ah, i nopsak hunah zong Topa mai-ah a kilak ding. Halleluiah. A maipha a zong veve dingin ah mimal kim Topan thangguan ngiat ta hen. Nangma tungah thuciamsate hong kitungsak ding hi ci ngiat. Halleluiah. Ei le Pasian tungah i thuciamsate i tungsak hiam, ute naute? Topa nasep hoih nong piak leh nangma min nong phat ning. Ka khasum a khang leh bel ka piakkhiatna sumpite khan ding hi ci. Topa ka thuciamnate ka tungsak ding hi i ci ngam diam, ute naute? Tungsak takpi ding hi hang. Halleluiah. Bang hang? Topa in hong pia takpi ven. Na nget a Topa in hong piak leh tangtunsak lel in. Halleluiah. Iplah se kei in. Topa in a tamzaw hong pia thei lua hi. A hoihzaw Topa lampi hong honsak thei lua hi. Tua ahih manin ah Topa mai-ah, Topa nangmah bia ding, nangmah phat dingin ah hih munah kong om a, kong kamciamte a tangtungsak dingin ah hih munah ka kiging hi ci ngiat ding hi hang. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh, a nihna, thungetna a zapa na hi a ci ngiat. Halleluiah. Na thungetna, na kikohna a za i Topa Pasian ahi. Late mundang ah bangci hiam cih leh, ka aw a za lo ding, ka kikohna a za lo ding nang na beng kei hi ci. I Topa a bilvak mahmah Pasian a nei kha hi hang. En bel Pasian mu thei lo in ah, Pasian za kei inteh ci kha hi hang. Na aw pan a ging lo, na lungtang pan a kisai, na lungtang deihna nangawn a za i Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. A thupi penpen in na lungtang sung pan a kisungkhia, Pasian tungah na kikoh ding thupi masa hi a. I aw ngaih hi masa lo hi. I lungtang i Topa in hong ngen ahi hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in mimal kim na ngetna, na lunggulhna, na kikohnate Topa in hong dawng ngiat ta hen. I thungetnate a za bek hi lo in ah, mawhna hangin ah nangma kiangah mi khempeuh hong pai ding hi ci. Na mawhna tam semsem, kihuai semsem hi kha manteh, Topa kiangah pai lel in, Topa mai-ah kisungkhia in. Nungkal in ah i Bible study sung mate, tua ni thum ni cell group sungah i sin mah bangin ah, tapa taimangpa a nauzawpa zong pen a mawh neih lam a kithei teh, mawhna panin ah a pa kiang pan gamlapi tai napi in taisuak lo in ah, tua mawhnapi mah tawh a pa kiang zuan hi. Halleluiah. Tua mawhna tawh pa kiang hong zot ciangin ah, a pa inn taktak, a pa lungtang taktak hong tun ciangin ah, ute naute, a pa in maisak lel hi. A lungsim deihna Topa in pia lel hi. Amah i kiginna ci ding hiam, a khensatna, kisikna tawh a wunkhan dingte kigingsa pai mah taleh, kam khat zong a pa mai-ah pulak man lo in ah a pa na na angkawi a itna na na lak mawk hi. Ute naute, i pa mai-ah i pai ding kisuang lo ding hi hang. Maizum lo ding hi hang. Mawhna tawh hong pai mite a aw ka za ding ci. Halleluiah. I Topa in eite aw hong za nuam den i Topa ahi hi. Khial i kisak le zong i Topa kiang mah zuan ding hi hang. Hoih i kisak le zong Topa kiang mah zuan ding hi hang. Nop i sak hunah zong Topa kiang mah zuan ni. Haksa hun, lungkham hunah zong Topa kiang mah zuan ding hi hang. I Topa in i thungetnate hong dawng Pasian ahih manin ah tua Topa pen i phat ding ahi hi. Halleluiah. A thumna bang kimu hiam cih leh, ka mawhnate un kote hong zawh ciangin nangmah in tuate hong maisak hi ci. Halleluiah. Mawhna zawh mi i hih khak le bel, i hihna khempeuh ah lauhna, dipkuatna, maizumna, suahtak lohna tengin pen hong khihcip ci ding, hong nencip mawk hi. Gentehna bangin ah kuli pua mate, vangik pua tawh kibang hi. Deihtakpi in ah inn lamah bang seng tawh a dim a sing ahi zong mate, van kipua hi ve, hakkolh khong tawh. A van pen tam henla gik tektek le hong nen tektek ahi ve. Kidingtang thei lo hi, vangik bang pua leng kidan a kikulsa bang kipua mate. Tua dan mah mawhna in nang hong nencip, nang hong tumcipsak nuam mah ta se leh, Topa kiangah tua na vangikte nong suat a, nong tunpih nak leh Topa in zanna, maisakna hong pia ding ci hi. Mate lian 11 a neu 28na sungah zong gen hi. Halleluiah. A lina bang ci hiam cih leh, nangmah in a om ding na teel na lahte mi nuamsa hi ci. Halleluiah. Khatvei pulak ni, kei pen mi nuamsa pa, mi nuamsa nu ka hi ci ni. Khat, nih, thum. Kei pen mi nuamsa pa ka hi hi. Halleluiah. Bang hang mi nuamsa? Pasian teel, Pasian lah, tuni mahmah Pasian mai-ah kilui dingah a tukha na hih manin ah, nang pen mi nuamsa mahmah, mi hampha mahmahte na hi hi. Halleluiah. Tuni, tu hun lian laitakin ah nang danin a tu nuam mahmah mi pawlkhat zato in a om kha ding a, thong in a om kha ding a, lamgei a om kha ding a, gam sungah om kha ding hi. Khitui naptui tawh om kha ding hi. Nang pen Pasian teel, Pasian lahna a ngahpa na hih manin ah hih munah a tukha hi teh. I Topa phattak hi. Halleluiah. A thulu om mah bangin Pasian phat un ci ngiat. Eite hoihna, eite hihna hi lo, Pasian hoihna le ama hihna hangah i phat ding ahi hi. I Topa in hopih ngiat ta hen. Nangma biakinn siangtho na inn sunga a hoihna tawh kote ka lungkim ding uh hi ci. Halleluiah. Lungkimna taktak pen Pasian sung bek ahi hi. Leitungah bangbang lungkimna na hanciam zongin ah, tu laitak Elon Musk mate, leitungah mihau penpen ama neih tun bang trillion, billion hi nawn lo, a trillion a a tung hi ta hi ve mah. Leitung mi khempeuh kici lakah a masa penpen le a hau penpen hi pah. Pawlkhatte bang sa in tuak ci diak calculation a siamte bang hi leh, Elon Musk neih pen ni khat in US dollar million 10 ta zang leng pen kum 4400 dongin a bei zo lo ding hi ci zezen ahi ve. Ni khat a dollar million 10 khat zang ding hi leng kum 4700 bang kizang khop ding ci zen vua a hauh dan. Laisa. Tuate lungkim nai lo hi. Ei bel lungkim lua, sumbawm sungah sumpi ding bang tengteng lai mate. Lungkim mahmah Pasian maipha sungah tu hi diat. Tua pen sum tawh lei theih loh ahi hi. Halleluiah. Mite in zong hong ngeng kha mahmah ding hi. Tu laitak mipil na cih, mihau na cih na eng mahmah pawlkhat lupna nuam ah bang lum man lo. Tutna nuam nangawn ah nei napin tu man lo hi. En bel nei se lo napin tu hi diat thei. Halleluiah. Topa na hoih lua hi ci khawm ni. Khat, nih, thum. Topa na hoih lua hi. I nuntak sungin a thupi penpen neih kisam lo in ah i zat ding a om ding thupi lel hi. Halleluiah. Kei bang Malaysia ka hamphat mahmah ka kisakna pen a nuam penpen inn, a nuam penpen mawtaw a kisap leh Grab car lakah black car nangawn mate, kong nangawn kaih kul lo, hong kul lo a, i din nak leh automatic a kihongte nangawn a sum om nak leh Topa dong zatsak nop nak leh zang thei. A hawl siam zong kisam lo, workshop zong buai kul lo lai mate. Phone sung pan a khutme tawh tawmvei khat at suk ziau le na tun nopna pau kul se lo a, ihmu hithiat a tung thei lai nei ve. I Topa hoih dan. Halleluiah. Tua pen mi nuamsa taktakte i nuntakna hi zaw hi. Halleluiah. Na nopsakna, na hamphatna mangngilh kei in. Thulu nihna i et ciangin ah, a neu 5 panin ah 8 ciang bang kimu hiam cih leh, Pasian i vangliatna le a bawlsa nate tungah a thuneihna kimu mawk hi, ute naute. Tu laitak thupi lian si e, nasia si e na cihte maw, Pasian bawlsa khut sung, ahih kei leh a khut nuai-ah, ama ukna nuai-ah om lel hi. Tua pen